Paminaw mo ha. If mo play ang music, of course, manayaw jud mo. If mo stop ang music, dili mo mag-ilog sa bangko. Pero dapat mo makalingkod. Pero, unya ra mo makalingkod if naamoy mabitbit nga gamit bisag unsa. Nagagets? If mo stop ang music, dili ra mo mulingkod. Magbitbit pa mo og gamit before mo makalingkod. So make sure na mo'y bitbiton nga dili nyo personal things dapat kinuha ninyo sa lain. So you guys! Okay, next, the fashionista of the bunch. She believes there's no such thing as being overdressed, only underdazzled, and always kapuy-oy. Let's give a round of applause to Micaela Samson. And of course, the heart of the group, Aruna Ludi. On the dance floor, yours truly, Erica. Microphone during karaoke night. Let's give a round of applause to Jill Francis Andales. And always ready with a punchline. Let's give a round of applause to Mr. Felix Andales Jr. I got third. Ay, Junior! Imong papa man! I'm always ready with a punchline. Let's give a round of applause to Mr. Felix Andales Jr. Tuwid na siya. Lahiyagin Hans. Lahiyagin Kid Samson. Me? Obsessed with you? Give a round of applause to Felix Andales the Third. Happy birthday, ate! Birthday ko yan! Happy birthday, ate! Start. Happy birthday. Ay, sorry. One, two, three, go! Happy birthday, Mick May. Start. Salamat, Shopee! Happy birthday, Lodi! Happy birthday, Lodi! Happy birthday sa tanan o Mama Lodi. Galia Felix the second and the third. Hindi ka ka. Ang venue, guys. Nagkuhan manggod, naglunod po na mong swimming pool. Bisag asa, basta sayaw. Stop.
ako no biyon sa gibit-bit, bit. Chinilas kay mabit-bit diri ay. Kusog dog balde, ay planggana. Grabe na dyan na. Sige, ang na... Sayo, uy, hala. Haluya. Ano pakita dyan mo? Sa'yo mabit-bit. Wala na kasi. Ang para kut-kut ni Lula. Wala, gibit-bit dyan yung cake, bit. Yung cake dyan. Onya, si Pao, nakuha na siya premyo. Premyo na iya gibit-bit. Si Gatis, mukanta na daw siya. Ang raot, si Ashine. Thank you, Ash. Sayang. Ayaw, oy! Namontrata na ako ba, ha? Nakalula sa ungkod! Ano? Sumbagay. Sumbagay na. Out na si... Ay, wala. Balik, si Chris, balik. Balik pa niya yung gabit-bit. Ayaw, oy! Gabit-bit na dyan, Baldi. Maglapan na siguro ni sila Baldi o Juan ba? Kimpit ba? Sige. Duha na... Ayaw, oy! Hoy! Pero dili inyo ha. Dili mo magbitbitaan. Oh, dapat inuha ninyo sa lain. Dili inyo ha. Walay na. Ang nidaog kay si Goddess. Dance like a robot. Dati ko diri kuha kung kinsay makasayaw o pinarobot-robot. Bakit ari diri doon ako? Ihatod diri, ihatod kinsa na. Kinsa na makasayaw og da mag-show tani. Pilingon na ni kinsay pinakanindot mo robot ani. Kinsa si Sian kani? Apil mo? Apil sila. Oh. Pasounds na pinarobot-robot tiraha kita na to kisay pinakanindot ano nga mo robot. Sige. DJ, play the music. Robot. Hoy, ano na ay pulihok-ihok na robot ha? Lakaw-lakaw na robot. Sige. Stop the music, be. Tagsa-tagsa kay murag naglibog sila kisay pinakalindot mo robot ani. Kaya kani onas, kani paabot mo diha ha. Ay, dali. Sausa, mano, sausa. Usa-usa, una si Castel. Ari Castel. Dali. Dali, ikaw na. Sige. Robot sa bayot. Robot ha. Hindi mo lakaw-lakaw. Isa-isa sa robot. Sige. Sige, start the music. Di naman sa kuha mama, ate. Di naman sa kuha mama.
ising, sugduhan mo ising. Yeah. Sultan mo, sultan mo. Wala yung Roblox. 1,000 ni. Faded music. Oh, now she exit. Sige, sa tugtulog ka po kay di ba dyan si Sia na, bigyan siya. Dere, linya. Tarong na ha, daog ka. Timan igay na kay premium. Sige. Faded music. Kanang Barbie nga robot ha? Pwede ba kuno Barbie nga robot? Pwede ba kuno Barbie nga robot? Dili siya. Saman. Samara ko no. Supportive yung kay ning Lola, diri. May lahat na sa tinuod na biga, diri. Sige. Bisag tulungan lang ka buo. Complete name. Plate gani. Sige. Oo, complete name. Or bisag first name o last name. Araw, Kylie. Si Kylie. Kylie Sofia Andales. Sige. Araw. Andales ko. Waki. Erlokin Andales Samson. Sige. Mikaela Andales. Wala na kailang ludi. Kaya. Katong gimension nga name, sakto dili. Sakto. Sakto. So, idaw ka sa... Ano ni mo ganina? Sakto. Lo. Ano na pinaglulan mo na katawa? Usap niya apelido na mo. Ladigaya Andales. Ang may pinuli siya, nag-idea. Beltran. Mitra. Okay. Di sakto, ma'am. Zian, ano sa pangalan Zian? Sakto daw. So, ang paliwag lista, si Samara, si Zian. Ang sa pangalan daw ni Lola. Luti. Sakto lang. Sakto. Sakto. So, sakto na lang ko, no? Sakto na lang. Go! Mami Yen! Kay ko dako tingog sa akong loyalty. Iyang ingon si Mama Bibi, ang mo dito, Ate Yen dyan to. Nasa akong loyalty me. Si Ate Aileen. Award! Kalma lang award. Mani siya ang nonchalant ever since. Nonchalant, very nonchalant. Gikan pag-abot daw. Sa judges ni Gikan ha, Mikmik. Kalma lang award goes to... Mommy Anna! Okay, and last but not least, Selfie King or Queen Award. Mo dali gusto kayo take a picture. King or Queen Award goes to Mama Ichita! Iwan si Vicky! Okay! Kisa kayo ni Daog sa first nga duwa? Si Tatay Noel. Tatay Noel ang idaog sa first na game. Ang sunod kay si Castil. Yeah, Krishna, Samara, Mami En, Mami Ana, then Tita Kinalasan. Picture. Intermission na
number. International number sila. Ikaw, Intermission number. Sige. Sayo daw. Okay, sayo. Okay, hatag na sa inyo ang inyong mga prizes. Dili pa ablihan ha. Kaya magtungan og abli. Dili sa ablihan. So first na itong ablihan. Tatay Noel, alis tunga tay. Alis sa tunga. O sinadawat ni mo tay. Dental package. Ate ka sa Infinite ana. Skina tay. Wag pwede ka mapasta dito. Mga bustiso. Wow! Kapig sa toothbrush. Nakilain. Dental package. Oh, isang jud para manutbrush jud ka tayo. Mga shake ninyo. Para manutbrush jud ka. Okay, thank you so much. Next, got this. Center. Kasi na-receive kitchen package. Wala pa. Hugason yun ka. Or magluto. Pagsak! Wala! Maluto dyan ka tayo! Sakto dyan para nimo! Huli ka na! Sunod si Castel. Kasi mo ate, clothing package. Asa na i-claim? Sa Metro? Dirno na, team mo. Panty pa jud kuno. Iyan kasi kung mama ha. Ipuno sa aesthetic sa balay. Next is Krishna. Whitening package. Ano, nalaisyon. Ano sa natin? Lumier ko na. Ay! Uy, di sunrox, may drugs pa dyan. Ang pilo ka. Oh, Mariel. Sunod, Samara, some PC package. Kasi yung personal computer or personal collection. Ay, pansit. Pansit ka to. Nanagagit ng flagsam. Next, si Ate Yen. Fitness package. Ano dyan kayo? Sakto dyan din mo kayo. Fitness package. Treatment na. Dindot dyan eh! Waka na! Wala ba? Ganda, hair treatment. Sakto kayo sa buhok. Sakto kayo. Way shampoo. Oh, sakto dyan. Cream silk o Green ang tato. sa iyo pang color. Next, last. Starbucks package. Magkapi-kapi dyan ka dito, tita. Ingon is clown. Ako ano ma? Ay, kopi ko. Naagi pang bungan. Sila guys, mga visit, mga bisita. Bisita! Balik, balik!
Health level
level up your health with extra energy from Enermon. Hoy, pati, dali! Una ka, Ti. Ay, sige na! Front Ay, ka. sige na, anak, ikaw po yun na! Ano ba? Ano ba? Mambo number 5. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Ay, mo po! Natong na! Okay! Dali na! Ano ka na? Ako ka nito! 1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boy said he wants a gin and juice, but I really don't wanna. Real buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they get sweeter. So what can I do? I really can't do my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me jump in and sing the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita, all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Mambo number 5. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks right, this when you doing it. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita, all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Trumpet. Trumpet. Happy New Year! Happy New Year! Happy birthday, Adep! Si ate po, ate ko, ate ko, ate. Sa September! September mo na Sa sayang. September na siya! Nantay. Happy birthday, Mary Jane! Happy birthday, September! Tunod, tunod. Happy birthday, kalagalang niya! Ate, layo ko na. Happy birthday, Adep! Ay, suko, di ba? Ang tagsara di. Langga na di. Tunod, andoy. Andoy. Usama September, October. Di si Kylie pa na nila buwan. Magian man ninyo. Sige lang. Happy birthday. Happy birthday. Sige, tabla ni September. Tabla, manabla. Manabla. Sige, tabla. Tabla, pero may tabla. Sunod ka sa kayo. Happy birthday. Adjep lang yun. Parang ulo. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Adjep. Parang ulo niya. Langga na eh. Parang ulo. Topirman!
Kisa man. Siya. Lagi siya lagi. Ano cover? Okay, perfecto. Nanay, happy birthday, kambal. Kau pernah Betsennya ha. Betsenyor. Wah masih Ipan dirim. Halak si Ipan nih. Dara deh, belanja deh. Wai bisita ha. Wai bisita no. Wai bisita. Happy birthday. Woi, may muna ikuan dito ha. Ha? Nani buko bandung tuh. Erika! Ate, Nantahi sa akin. happy birthday. Okay. 24 pa sa bahala na lang. Sunod ganito. Happy birthday, Blanca Airlines. Milo, tapulan. Lagi, bahala na sila. Sunod. Tara, si Asinli, Asinli ni. Happy birthday, Asinli. Bisini. Bahala na sa mga. Dahil sa Asinli. Ari dai. Ano prinsesa wala mo na. Happy birthday, may prinsesa. Baka matulog eh, pagka mga tuhok. Patol ka, tabok ka na niya. Hoy, kunyari ka matulog eh. Matulog na!